bununla beraber sizin bize geliş şikayetiniz, evet burun tıkalı ama ciddi bir horlama ve uyku apnesi sorununuz var. Kesinlikle. Şimdi bu uyku apnesini değerlendirdiğimizde ise bunu daha önceki videolarda da belirtiyorum. Şimdi body mass indeksiniz iyi, boy kilo oranınız iyi, ciddi bir yağlanma söz konusu olmadığı halde bir uyku apnesi söz konusu. Evet, sizin için burunda hiç nefes alamıyor olmanız çok büyük bir etken. Ama uyku apnesinin fizyopatolojisine baktığımızda olay yukarıdan aşağıya doğru gidiyor. Bu bir sagital kesit, yani kafayı böyle ayırmışız. Evet. Şimdi sizin burası komple dolu. Yani burnunuzun içi komple dolu. Dolayısıyla ağızdan nefes alıyorsunuz daha çok geceleri. Doğru. Ama bu uyku apnesine neden olan bir orofarinks dediğimiz damak bölgesi var. Yani yumuşak damak, küçük dil, bademciklerin olduğu bölge var. Bir de dil kökü. Bakın bu dilimizin bir temeli var, bir kökü var. Bazen bazı hastalarda bu da geriye doğru arka tarafı kapattığı için uyku apnesine neden olabiliyor. Ya temelde aslında 1, 2, 3 bölge var. Yani bizim sizin burnunuzu rahatlatmamız uyku apnenizi tamamen geçirmeyecektir. Mutlaka bu bölgeleri de değerlendirip ona göre tedaviyi yönlendirmek gerekiyor. Ve bu tedavi şekli her hastada farklı. Kimi hastaya CPAP cihazı veriyoruz, kimi hastayı ameliyat ediyoruz. Hangi hastayı ameliyat edip hangi hastaya cihaz vereceğimizi hastanın muayene bulgularına, uyku testine göre karar veriyoruz. Uyku testi bu işte altın standardımız.